معاشر المسلمين رحمكم الله، روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يوم الجمعة سيد الأيام وعيد المسلمين. وعن السلف الصالح أن الخطبة فيها مكان الركعتين، فإذا صعد الخطيب المنبر وشرع في الخطبة فلا يتكلمن أحدكم، فقد ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. وفي حديث آخر: ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. الحمد لله الذي اختار البقاء لنفسه وارتضاه، وقدر الفناء على خلقه فقضاه، وحكم فيهم بعدله فأمضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مطهرة من النفاق مدخرة ليوم التلاق. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله بكتاب مضي وخلق رضي ولسان عربي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأكرمين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسlimin rahimakumullah, marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan segala perintahnya dan menjauhi segala apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan telah pergi meninggalkan kita, dan saat ini kita berada pada bulan Syawal yang mulia. Berlalu waktu menunjukkan dekatnya ajal kematian. Renungkanlah bagaimana kuda pacuan akan semakin kuat berlari ketika mendekati garis finish agar menjadi yang terbaik. Maka jangan sampai kita kalah daripada kuda pacuan yang di saat mendekati garis finish kita malah memelankan diri kita, malah mengurangi ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tingkatkanlah semangat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan semakin dekatnya kematian, sebab tidak ada satupun yang tahu kapan dan di mana ia akan mati. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi mana dia akan mati. Tidak ada bekal yang lebih berguna untuk kematian selain amal soleh. Maka marilah kita tingkatkan amal kita. Mari kita korbankan dunia yang fana ini untuk membeli kenikmatan abadi kelak di dunia, kelak di surga nanti. Bukankah kita semua menginginkan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di surga? Bagaimanakah caranya untuk menggapainya? Dengarkanlah firman Allah Subhanahu wa taala berikut ini. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang mengharap perjumpaan dengan Tuhannya, maka hendaklah ia mengerjakan amal yang saleh, dan janganlah ia mempersekutukan seorang pun dalam beribadat kepada Tuhannya. Jangan sampai kematian datang ketika kita tengah lalai dengan kehidupan dunia. Kita terjerumus dengan kenikmatan-kenikmatan dunia yang fana. Ketika kita sedang melakukan perbuatan dosa, jika demikian kita akan menjadi orang-orang yang sangat rugi. Tiada ada yang dapat dilakukan
kecuali menyesali diri karena lalai pada Allah Subhanahu wa taala di dunia dan mengucapkan rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Ya Tuhanku, kembalikanlah aku ke dunia agar aku berbuat amal yang saleh terhadap yang telah aku tinggalkan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada bulan Syawal ini marilah kita koreksi diri kita masing-masing. Apakah ibadah yang telah kita lakukan di bulan Ramadan itu makbulah, diterima oleh Allah atau tidak? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan tanda diterimanya puasa di dalam sabdanya, "Man shama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar." Siapa yang berpuasa Ramadan karena keimanan dan mengharap pahala, maka aku akan diampuni. Aku akan ampuni dosa-dosanya yang telah lalu dan yang akan datang. Yang dimaksud dengan diampuni dosa yang akan datang adalah ia akan jauh dari kemaksiatan di masa yang akan mendatang, sehingga tidak akan jatuh dalam dosa. Kalaupun terjerumus pada kemaksiatan, ia akan segera bertaubat sehingga tidak akan ada dosa baginya. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu minadz-dzamb kaman la dzamba lahu." Orang yang bertaubat dari dosa bagaikan tidak memiliki dosa. Ini adalah hasil yang agung daripada puasa, dan ini pula yang menjadi hasil dari salat yang diterima. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah daripada perbuatan-perbuatan keji dan munkar. Orang yang diterima amal ibadah Ramadannya akan semakin jauh dari maksiat dan akan dimudahkan untuk berbuat taat. Oleh sebab itu, pada bulan Syawal ini marilah kita jaga ibadah yang telah kita biasakan pada bulan Ramadan. Jika pada bulan Ramadan Anda mampu melaksanakan salat tarawih puluhan rakaat, maka tingkatkanlah salat malam Anda. Kita setelah berlalunya Ramadan, jika di bulan Ramadan Anda banyak membaca Al-Quran, maka teruslah baca Al-Quran dengan merenungi bacaan agar menjadi orang-orang yang beruntung. Jangan kita menjadi orang yang tekun beribadah dan menjauhi maksiat di bulan Ramadan, kemudian kembali terjebak dalam maksiat dan syahwat pada bulan Syawal. Jika demikian, maka amalan yang telah kita lakukan, kita tekuni pada bulan Ramadan akan menjadi sia-sia. Bagaimana Anda bisa rela menjadi seorang yang ahli ibadah di bulan Ramadan, kemudian menjadi orang yang fasik di bulan Ramadan? Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Bagi kita yang mengisi bulan Ramadan dengan kelalaian, yang menodai Ramadan dengan kemaksiatan, maka berhentilah saat ini juga. Sudah tiba saatnya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, bertaubat kepada Allah, menundukkan hati untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Bukankah sudah tiba waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk tunduk hati mereka mengingat Allah Subhanahu wa taala? Jangan sekali-kali kita berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala, sebesar apapun dosa yang pernah kita lakukan, karena pintu taubat Allah Subhanahu wa taala senantiasa terbuka bagi setiap hambanya. Perhatikan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyuruh para pendosa yang telah melampaui batas. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Sesungguhnya Dialah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hanya sebulan saja kita merasakan lapar dan haus. Tapi banyak saudara-saudara kita yang kelaparan, yang kehausan setiap harinya.
Allah wajibkan kita untuk berpuasa agar kita bisa merasakan bagaimana penderitaan yang dirasakan oleh saudara-saudara kita. Sungguh sia-sia seseorang yang siang malamnya diisi dengan berbagai macam ibadah, namun ia tidak memperdulikan saudaranya yang membutuhkan. Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ma amana bi man bata syab'anun wa jaruhu ja'iun ila dhanbihi wa huwa ya'lam." Tidaklah beriman kepadaku seseorang yang bermalam dalam keadaan kenyang, padahal tetangganya yang di sampingnya dalam keadaan lapar, sedangkan ia mengetahuinya. Harta yang kita habiskan untuk kepentingan diri sendiri akan habis, namun harta yang kita sedekahkan tidak akan pernah habis, tidak akan pernah hilang pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itulah harta yang sesungguhnya yang akan terus menemani kita setelah kematian. Diceritakan ketika para sahabat menyembelih seekor kambing dan membagi-bagikan semua dagingnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, "Ma baqiya minha?" Qalat, "Ma baqiya minha illa katifuha." Qala, "Baqiya kulluha ghara katifiha." Apa yang tersisa dari kambing itu wahai Sayyidah Aisyah? Rasul Kemudian Sayyidah Aisyah pun menjawab, "Tidak ada yang tersisa wahai Rasul kecuali bahunya." Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, semuanya masih ada kecuali bahunya. Ini adalah isyarat bahwa semua harta yang disedekahkan itu akan terus ada di sisi Allah. Justru harta yang disisakan itulah yang akan sirna sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Ma 'indakum yanfad wa ma 'indallahi baq." Apa yang di sisimu akan lenyap dan apa-apa yang di sisi Allah Subhanahu wa taala akan kekal. Maka janganlah kita kikir dengan harta kita. Kekikiran itu akan menyusahkan diri kita itu sendiri dan menjadikan harta benda tersebut menjadi tidak berguna di akhirat. Semoga kita dijadikan orang-orang yang diterima amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala sifat-sifat tercela dan diberikan kemudahan untuk melakukan kebaikan. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وكل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر ما اتصلت عيون بنظر وأذن بخبر وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وجزر واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم أهلك الكفرة والمبتدئة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا